Ternyata bukan hanya bupati, gubernur yang baru-baru dilantik, namo iya baru-baru toka dilantik. Apa pelantikan saya baru-baru? Saya baru-baru dilantik menjadi Kapolri. Apa itu Kapolri? Kallolo pale riolo. Ya, jadi lupa. Tidak Kapolres, Kapolda, langsung Kapolri. Langsung pecah bintang. Alhamdulillah, saya bersyukur bisa segera dilantik, bukan hanya bupati, tapi iya ilantik toh. Makanya beda-beda itu cedde cahayana. Ya, nasaba tera-tera lamputta. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini adalah pilihan, tomatoakki maneng. Karena hidup ini adalah pilihan, manusia punya hak untuk memilih. Engka hakta idi rupa tauwe memilih, apakah kita memilih A atau B? Apakah kita memilih C atau D? Karena kenapa? Hidup ini adalah pilihan. Dan tidak terkecuali, tomatoakki maneng, ada pilihan yang terkadang kita lupa memilih. Apa itu pilihan? Apakah kita lebih memilih menyesal di dunia ataukah memilih menyesal di akhirat? Ibu, oh Ibu, bennengngero ditanai kita seddi-seddi. Kira-kira mana kita pilih, menyesalki di dunia atau nanti di akhirat nappaki massessa kale? Ah, cocok ye, pada-pada jawabanku. Menyesal di dunia, kenapa? Alasannya simpel. Ya, kokoki linoe massessa kale, masih ada harapan bertaubat. Engka mopa laletta tobakengngi dosata. Tapi kalau di akhirat, jangankan mau bertaubat, hidup pun tidak mungkin nawerekki pemeng Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe, tomatoakki maneng. Betapa banyak orang yang memilih, dalam tanda kutip, lebih baik menyesal di dunia, tapi engka kedo-kedona, engka gau-gauna yang justru yepa matu nasessa kale nanti di akhirat. Ya, de nasadari alena. Akkopi matu seri monrinna Puang Allah Ta'ala, nappa massessa kale, de nasadari alena. Bahkan tabe, tomatoakki maneng. Mappasengngi anre gurutta patasawufu'e. Saking menyesalnya orang ini di hari kemudian, tabe. Engka maneng kanukutta to? Engka maneng to? Na orang menyesal di hari kemudian, Pak, Bu, tabe. Malampe iwerengngi kanuku ri Puang Allah Ta'ala. Nainappa kanukunna napakei cakara watakkalena. Dia mencakar-cakar kulitnya sampai kelihatan dagingnya, bahkan sininna buku-bukunna collo maneng nataro massessa kale. Wah, laddepa. Idi lagi tabe, iyokkoki namo ikakkangngi lettu mabbelippo watakkalewe liwa je pessena. Nah, ini bukan hanya darah yang keluar, tapi daging sampai tulangnya collo maneng irita. Kenapa? Onro massessa kalena ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ah, ini perlu kita paham, Pak, Bu, apalagi macawe Ramalang. Ya, macawe Ramalang. Ko de gaga halangan, tidak ada perubahan sesuai dengan keputusan pemerintah, malam Sabtu ko de cowi mappammulani mattaraweh. Iya matu iye. Makanya insya Allah besok sore saya berangkat ke Makassar, lanjut ke Tarakan. Kemudian naik speed ke Sebatik, insya Allah saya Ramadan di Pulau Sebatik. Padongetta maneng. Mamare to salama lao lesu. Ah, dari Sebatik saya lanjut ke Singapura, tembus ke Thailand. Ah, itu pun kalau ada yang undang. Ya. Ko de gaga mundaki, to lesu Sengkang. Agi ala jokka mabela. Ya, tomatoakki maneng tabe. Ah, sehingga apa yang menyebabkan orang ini menyesal di hari kemudian? Pertama, apa menyebabkan menyesal? Makkedawi patasawufutta. Iwerengngi umuru malampe ri Puang Allah Ta'ala. Tapi umurnya dia tidak gunakan untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, kira-kira siagani umurutta makkukue? Ya, maddupa-rupa toh. Ya, ada 17 tahun, ada 20 tahun, tapi 20 tahun yang lalu, ya, maddupa-rupang. Pernah tidak kita memikirkan, kira-kira tega mega umurutta, apakah sudah banyak umur kita yang sholat atau tidak? Puragaro tatimbang-timbangi aleta? Jangan sampai lebih banyak umur kita tidak sholat daripada sholat. Ini itu menaja. Makanya saya pernah kaji ilmu tasawuf. Ada dua kata, tomatoakki maneng tabe, ada dua kata sama maknanya tapi hakikinna berbeda. Saya ulang, ada dua kata pada-pada maknana tapi hakikinna berbeda. Apa itu? Umur. Ko itaneki maneng, Pak, aga yaseng umur? Usia. Aga yaseng usia? Umur. Aga yaseng umur? Usia. Aga yaseng usia? Umur. Pada-pada ta? Tapi hakikinna berbeda, Pak. Aga pasilengengngi? Wala contoh. Ada orang maponco umuru'na tapi malampe usiana. Saya ulang. Ada orang maponco umuru'na tapi malampe usiana. Saya ambil satu contoh orang. Niga yero? Anre gurutta Al-Alim Al-Allamah Asy-Syeikh Kiai Haji Muhammad As'ad Al-Bugisi, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Oke. Ero gurutta Pung Aji Sada dalam sejarah As'adiyah, tomatoakki tabe. Siaga umuru'na gurutta Sada nalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala? 45 tahun. 45 tahun umuru'na gurutta Sada namate. Na umur 14 tahun mancaji memenni imam tarwi di Makkah, Masjidil Haram. Umur 21 tahun mappatettonni madrasah di Masjid Jami, namanya Madrasah Arabiyah Islamiyah, yenaro itella riolo sikola Arab. Nasaba asenna memang Madrasah Arabiyah Islamiyah, tanniapa As'adiyah. Yepa tu itella As'adiyah, mate meni gurutta Sada, niga meni mubai? Gurutta Daud Ismail sebagai penghargaan. Ero gurutta Pung Aji Sada, tomatoakki maneng tabe. Siaga umuru'na namate na ufawe? 45 tahun namate. 1907 lahir, 1952 meninggal, 45 tahun. Tapi sampai sekarang, lebih ni 70 tahun matena anre gurutta Pung Aji Sada. Sudah lebih 72 tahun meninggal gurutta Sada. Aga nafumaneng tauwe? Bennengngi je tannia gurutta Sada, naulle jaji de'gaga pesantren ko Sengkang. Bennengngi je tannia gurutta Sada, naulle makura-kura panrita. Seandainya bukan gurutta Sada, bisa jadi DDI tidak ada, bisa jadi. Bisa jadi Yasrib tidak ada, bisa jadi pesantren Biru tidak ada, bisa jadi pesantren-pesantren yang lain tidak ada. Apa maknanya, tomatoakki maneng? Yakko engka tau mettana purana mate, na decenna matteru tuli narampe tauwe, kebaikannya terus yang disebut orang lain, maka itu tandanya usianya panjang. Iyanatu makkeda fattasawufu ogie, istilahna mate watakkale, temmate rampe-rampe. Iyanatu hakikinna iyatu bahasa. Bettuanna mateni watakkalena, tapi rampe-rampena de' nafaja. Itu maknanya. Asal engka fura mate, tomatoakki maneng, makkeda manengki, "Wei, wangngerangi riolo Fung Aji. Yakko engka masalah je selesai. Ko engka ji aga-aga persoalan yappangoloang selesai si. Yakko engka ji aga-agatta masessa, jokkaki mappatanga selesai si. Yakko engka tu mappakkuro nacaritaki namateni, decetta matteru itu nabicara tauwe, itu tandanya usianya panjang." Tapi kebalikannya, ada orang 100 tahun umurnya nappa mate. Wattuna 100 ni taung umuru'na, Asirani pulona taung umuru'na de'pa namate. Makkeda maneng bali bolana, "Magi je de'pa namate?" Tana itajeng mate, de' mate manenni eppona. Mate manenni ana'na, magi de'pa namate. Magi de' napakera. Ya. Pada iya kejadian, Pak, ke seddi kampong ko Wajo, aja na uteppu asenna ko tega. Engka mana pole koro kamponna. Ya, engka nenek-nenek umuru'na namate 120 tahun. Kira-kira di sekitar Sengkang ini, engka garo tangkalinga kareba makkunrai nenek-nenek 120 tahun namate umuru'na. Ya, ko de' gaga berarti tania ko Sengkang. Ya, aja na utappuraki patasapa mani. Ya, mate ni. Ya, 120 tahun umurna, tapi luar biasana tomatoakki maneng, 120 tahun umurnya, malessi mattole. Makencang mattole. Siagani egana dottoro maccangi mattole, mate maneng dottoro itu mopi alena. Ondo lessina mattole. Wah, lewasi. Tapi tabe, Pak, itu sitongenna tole sebenarnya tidak berbahaya. Keceritana fattole. Ya, engka tellu to mappangewangngi. Ya, wettunna mappangewang, melo nauji makkeda mana yang paling bahaya antara perempuan, minuman keras atau rokok. Akhirnya nebbura pertandingan. Tiga kamar, masing-masing isinya kamar pertama minuman, kamar kedua makkunrai, kamar ketiga rokok. Cari tiga orang, mau dikunci selama 1 bulan, mau dilihat mana yang paling parah. 1 bulan kemudian, dibuka kamar pertama, lise'na minuman maneng. Wettunna yukka pintunna, ternyata messu maloppo babuana. Matteru pappada candoleng-dolengngi messu. Makkeda manengngi tauwe, bahaya ko to minung, siolaki batuli minung, engka je loppona matteru to mate. Mitana tajang matteru toni mate. Kamar kedua lise'na makkunrai maneng. Wettunna yukka 1 bulan kemudian, itingka'na pintunna matteru tenre maneng guttuna. Mappamula ulu yase, ulu yawa tenre maneng. Ya, de' bisa kedaga na fegau. Ya, lise'na makkunrai maneng. Wah, wettuna tenre uttuna ternyata messu mate. Wah, bahaya kalau orang main perempuan. Kamar ketiga lise'na tole maneng. De'pa nasempa yukka goncinna pintue, engka memanni tau makkatto-katto pole laleng. Makkeda maneng puang ite, buah, kencai fattole. Siulai kuro sibawa tole'e, magana samanna seha, ternyata yukkana mo pintunna, matteru mo natenna pintue, cedde nakenna puang ite. Buah, seha fattole. Makkeda mani ero fattole'e, lemmuna nyawamu mutaroka siula sibawa tole'e, tole gello, tole soli, magana de' gaga mutaronga kaccolo namo siddi. Ah, ternyata rokok itu tidak bahaya. Yang bahaya itu colokna. Ya, jadi aja matacang lakkaitta mattole, Bu. Asal de' moga colokna amakki. Ceritana fattole. Ah, tapi ini perempuan malessi mattole, 120 tahun umurnya. Tapi waktunya meninggal, ero kan tabe, ero kan biasa ko to mate, ipacuru, nappa ipangolo lo orai. Ya kan? Ipacuru aja, makanya itu beda kuburan, beda liang lahat. Kuburan itu 2 kali 1. Kuburan. Iya tosi liang lahat, iyanaro ikai setengah, ikai iyawana, ikai sampinna, nainappa ripangolo orai to matewe. Dihadapkan ke barat. Ah, jadi beda kuburan, beda liang lahat. Liang lahat itu koniro monro ipacuru to matewe. Ah, wettunna dipacuru iye nene-nene'e, Pak, Bu, tabe, ipacuru, ipangolo orai. Matteru napagiling alena mangolo alau. Degaga pakedoi. Ipangolo si lao orai, napagiling si alena mangolo alau. Ipangolo si lao orai, napagiling si alena mangolo alau. Lari manengngi tauwe. Namo Pak Imam lari to. Benneng iya engka kakkero, iya lari to. Aga je na to mate. Wah, mappakatulu-tulu. Ternyata diteliti, diteliti, apa menyebabkan sehingga ini orang tua tidak mau menghadap ke barat? Engkani gurutta fole-fole Sengkang, makkeda gurutta, lemme bawanni rigau engkana mangalo alau, agangngaremi jama-jamanna ri wettunna tuo. Ternyata dicari, di cross check apa yang menyebabkan, ternyata iye makkunraie tidak pernah melaksanakan sholat kepada Allah sifungenna tau, nekia de nengka namakessing hubunganna fadanna mabbali bola. Jadi ko engka tau tuli sisala fadanna mabbali bola, makkotoki turu matu. De tamateppe, cobani. Ya, ya apa matu pacuruki. Lari muka tu. Tomatoakki maneng ya hadir. Jadi ada orang panjang umurnya tapi pendek usianya. Inarona contohna. Ternyata 100 taung umuru'na. 100 taung umuru'na, tapi wettunna mate, makkeda manengngi tauwe, "We, tanai tajang mate, magi nappi mate?" Bahkan makkeda bali bolana, "Weh, tojokka pasai melli onde-onde, mage tu mabbarasanji, mateni bali bola." Ibu, oh Ibu, kira-kira engka garo tau mappakkero, defa namate ni, elo doangenni mate? Deto gaga di. Ya, deto gaga kue. Komi kampungna teh. Ya, jadi tomatoakki maneng. Makanya pergunakan umur kita sebaik-baik mungkin. Tapi ada juga istilah umur itu bisa ditambah. Mancaji sennu-sennureng. Makanya umur itu bisa ditambah, ajal itu tidak bisa ditambah. Jadi beda itu. Umur bisa ditambah, ajal tidak. Umur itu tergantung Allah. Tergantung amalanta. Yakko mega amala-amala mappalampe umur ipake, insya Allah malampe tu umurutta. Tapi ajal tidak bisa ditunda. Apa bedanya? Umur bilanganna, ajjalengnge mateta. Iyaro ajjalengnge Puang Allah Ta'ala pattentui. Memang ajal itu bisa dimundurkan, tergantung Allah. Sesuai dengan apa, amalan kita. Jadi umur bisa ditambah, ajal tidak. Contoh, misalnya, meloki jokka Pangkep. Tujuan kita cuma sampai Pangkep. Ternyata lettuki Pangkep, matteruki Juppandang. Magai? Nasaba masagena dui bensinta. Tapi ternyata waktu kita perjalanan, tujuan kita ke Pangkep, kita mau ke Makassar, masih ada persediaan uang bensin, sampai di Maros, tiba-tiba ki kecelakaan. Itu namanya ajal. Hanya Allah yang tahu. Ya. Banyak amalan, contoh sidekka. Asal engka to mega sidekkana, malampe tu umuru'na. Padaro naceritangi sahabat e. Ada sahabat itangnga ko Nabitta, makkedawi Nabitta, "Eh sahabat, ko wita tappa-tappamu, tellungesso mani mumate." Wah, ko Nabitta puada pasti tongeng. Kenapa? Karena yang bicara ini Rasulullah. Akhirnya ini sahabat lesu ri bolana, jokka maneng nabage-bageangngi duina, nabage-bagengeng maneng lipa bali bolana. Makkeda bali bolana, "Weh, magi nappi ko mabessa?" Jadi bahaya toto ko engka to tiba-tiba mabessa, agengkaremi to elona. Magi itami cale. Magi nappi ko mabessa mabbage-bage lipa aja na marukka. Ita bani mato sekku nomor seddi kue. Ya, tami cale. Ya, magi nappa ko mabessa ala bawanni. Sininna bali bolana, semua tetangganya jokka maneng nonno maddampa-dampa, addampekang anggota, tellungesso mani umate. Niga makkeda, Nabitta. 3 hari lagi saya meninggal. Nasidekka maneng warang perana, nasidekka, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi hari ketiga? Natajani engkana malakul maut. "Eh Puang, saya siap meninggal, saya menunggu datangnya malakul maut. Tidak datang malakul maut." Bajanna natajasi. Weh, ma jadi gaga pole. Jangan sampai mabbelle Nabitta. Hari kelima natunggu, de sigaga pole. Hari keenam, de sigaga pole. Hari ketujuh, de sigaga pole. Jokka sisa malapor ko Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, mabbelleki ga?" Eh, maka tasaka mabbelle. Makkedaki tellungesso mani umate, nah sekarang sudah 7 hari kemudian, depa gaga malakul maut pole. Makkedawi Nabitta, ternyata uwitai barakka'na sidekkamu, mabbage-bage maneng waramparammu ri agamana Puang Allah Ta'ala, Allah menambah umurmu selama 70 tahun lamanya. Makkeda maneng toni ro sahaba'e, cappu maneng toni. Bayangka purana bage-bageng waramparanna, cappu maneng toni. Termasuk tomatoakki maneng tabe. Ada orang di Senda atau di Sengkang atau di Soppeng, umurnya itu 82 tahun. 82 tahun, madising mopa sampai sekarang. Ditanya, "Pak Haji, aga je, aga tapake-pake na weddikki madising, de' nakkacamata? De' gaga lasanna, matara parengngeranna, matara pakkitanna, matarangngi docilinna. Lebbi pi tarenna matanna, apalagi ko mita dui." Ya, pada matatta mana, Bu? Asal duina mo tega monro maccelli ita to. Ya. Ditanai, aga je tapake-pake? Ternyata engka napake amalan-amalan. Apa itu? Satu, saya selalu mengamalkan mandi sebelum subuh. Ternyata orang yang rajin mandi sebelum subuh ada dalam kitab. Pertama, malolo pulana. Asala engka tau tuli cemme sebelum subuh, malolo tu irita tappana, irita lanro alena. Ini persoalannya, Pak. Engka jamaah pura protes ka. "Ustaz, pura tacceramah, katanya orang yang selalu mandi sebelum subuh, malolo irita tappana. Magi na idi macua tappata?" Ibu, ko taita tappa-tappaku iya magerta-gertae, kira-kira siaga umurukku? Iya. 17. Wah, jujur sekali ki. Ya, kira-kira siaga umurukku, kira-kira ko dita gerta-gertaku cedde-cedde, iya. Iya. 25. 30. Iya. 41, 35. Muhammad macola lagi sedih. Ya, umur saya sekarang, saya kelahiran 2002. Umurku makkukuangnge baru 22 tahun. Maga mita tu norek. Mita tu. Inaro naprotes ka jamaah. Makkeji tacceramangngi, Ustaz. Nigi-nigi cemme sebelum subuh, malolo pulana, na idi malolo umurutta, macua tappata. Wajar ka mapprotes jamaah, panaitaki, nala contohki. Makkadaka tabe, Pak, Bu. Iye meni wissengngi, ternyata ko to cemme sebelum subuh malolo fale tappaewe, iye meni wissengngi macua meni tappaku. Na tabbulu macuani. Tidak mungkin loki palesu memang. Jadi makko mettomi ha toto. Ya, makko mettomi ha. Tapi tacoba mo amalakang ka gurukku ko Sanawiyah 2. Sekarang MTs Putra. Ya, biasa juga saya lihat di YouTube ceramah di sini. Ya, umurnya sudah tua, tapi mappamula ka Sanawiyah 10 tahun yang lalu, makko matoro tappana sampai sekarang. Tidak ada berubah. Ternyata saya tanya, saya tanya, saya tanya, utane langsung, iyaro amalanna, selalu mandi sebelum subuh. Tamalakani bajero. Ya, yang kedua, apa yang menyebabkan umurnya panjang? Ternyata de' nengka nanre makan makanan sisa. Contoh, ko melli nasi goreng ko wenniwi, iyero nasi goreng wenni, de' nanre ko elei, de' nafellaiwi, de' nataro ko loboe. Lopi manre nappa si mannasu. Jadi tidak pernah makan makanan sisa. Ya, tidak pernah. Yang ketiga, yang menyebabkan dia sehingga magi na malampe umuru'na, dia tidak pernah mengurusi urusannya tetangganya. Wah, tempa makkeda ibu, iyena maressa, iyena, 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 iyena. Megangngi iyaro urusanna, urusanna bali bolata. Jadi tabe to mataki mana. Inilah yang pertama, kenapa kita menyesal di hari kemudian, karena kita diberikan umur oleh Allah tidak digunakan dalam kesempatan yang baik. Kedua, apa menyebabkan orang ini menyesal di hari kemudian? Ternyata tabe. iwerengngi paddissengeng ri Puang Allah Ta'ala, tapi ilmunya dia tidak gunakan untuk memperbaiki orang. De' napake untuk bermanfaat. Makanya kenapa sekarang banyak pejabat yang justru korupsi? Magi? Nasaba matanre paddissengenna, de'gaga teppe'na. Iyanatu wajar ri Puang Allah Ta'ala ko akorangnge makkeda, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ateppeko yolo, nainappako magguru paddissengeng. Barako engka mupigau, engka rereko cedde. Sekarang terbalik. Accana luar biasa, itona de'gaga. Pada ero caritana ero engka tau melli listrik. Ya, mega ladde nawaja iye ulengnge. Wettunna jokka ko PLN, makkedawi ero tauwe, "Magi pa na mega ladde waja?" Makkedai PLN, "Anu, Pak, mega-ega metto wa tafake ko bolata, mega ladde tagihatta iye." Sena magi na mega ladde upake no, dua mi bawwa ko bolaku. Wa donde sibawa beddu. Ya, jadi ala tongkong. Ya, jadi inilah pentingnya ilmu. Tapi syaratnya beriman ki dulu. Tapi mapasa si anre gurutta pa tasawufu e. Siapa yang beriman kemudian berilmu benar. Tapi siapa yang berilmu baru beriman, cocok meto. Kenapa? Karena sekarang banyak dokter-dokter yang menjadi mualaf, dokter non-muslim yang jadi mualaf. Kenapa? Karena ilmunya. Nagguri yolo, nainappa mateppe'i, itu benar. Tapi sekarang banyak orang yang menyalahgunakan. Kenapa? Nasaba de' napakei untuk perbaiki sesama manusia. Dan orang, Pak, tabe, orang yang kurang ilmunya itu terlalu banyak menyalahkan orang lain. Asala engka to nappai magguru, mega ladde tu napasalah. Ya, mega ladde puraka maccerama ko daerah Wajo to. Mega ladde je persoalan ko Wajo e. Ya, neraka mappangewang, mage. Engka koro kamponna akorang 40 geso. 40 geso. Makkadaka tabe, Pak. Sipongekku yang makkafla, siakkafalakka imatta, Ustaz Wasiatul Akmal, di Masjid Jami, sipongekku makkafla. De' nengka wangkalinga ero akorang 40 geso, iya 30 geso pura wappangolang. De' nengka nalebbi. Aga dasarna? Ternyata iyaro dasarna engka to mappakalonto-lonto waktunya corona, natiwi ro akorangnge. Nigi-nigi baui akorangnge, de' nakenna corona. Wah, wah, maladde tong alasanna. Sisenna jokka ka memmo ero akorangnge, ternyata liwe keccinna. Ya, iniro nassabarna mito corona, pa makecci ladde'i. Jadi inilah pentingnya ilmu, karena ilmu bisa membawa kita. Terakhir, tomatoakki maneng. Apa yang menyebabkan orang lain, orang menyesal di hari kemudian, dititipkan harta oleh Allah, tapi hartanya dia tidak pernah gunakan untuk membangun agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, saya punya jamaah, Pak, di Kolaka, orang kaya. Saking kayanya, oto aga senna mappake? Ya, eskavator. Onro egana, de'ni sabilang siagani eskavatorna. Semua proyek di Sulawesi Tengah dan Tenggara alena handle. Biasa kan obi macceramah. Aga napedakka, Ustaz? Iyaro asugirengnge degaga diti mate. Degaga diti mate. Mate isale maneng matu ko to mate, maka rugi orang yang punya harta, de' napake waramparanna, de' napake waramparanna untuk membangun agama Allah, rugi. Rugi sekali. Na iya bicara to sogi na bicara. Na idi nappaki lo sogi. Ya. Jadi, tidak apa-apa kita mencari harta, tapi niatnya karena Allah. Orang yang hidupnya diniatkan karena Allah tidak akan miskin. Wala contoh aleku, Pak. 2023 saya ke Jakarta belajar di Prof Quraish Shihab. Anre gurutta Quraish Shihab. Saya ke pondoknya di Jakarta. 117 orang saya bawa ke Jakarta. Waktu saya mau pulang, datang bendahara melapor ke saya, "Pak Ketua, tiket Makassar Jakarta naik pelni sudah di-booking. Tapi seddi masalahna." Makkedaka, "Aga masalahna?" "Mallalaki lesu dari Makassar ke Sengkang." Wai, caka iya. Tana ujage babuaku, madoko ka lettu. Ya, saya bilang, "Apa masalahnya? Magi na musuroki malaleng?" Katanya, "Uang sisa 5 juta, 5 juta mani duita, na belum piki itu sewa bus dari Makassar ke Sengkang. Biaya bus dari Makassar ke Sengkang 15 juta. Nah, 2 hari lagi baru ki pulang, 1 hari ki makan di Jakarta 3 juta. Nah, 5 juta mani uang." Makkedaka, "Pikkoni carana iye? Bennengngi je mega diku iyappa talangiwi." Pusing karena taro, tiga kalau mala dui, iya tona natanai. Akhirnya saya berpikir, "Ya Allah, Engkau adalah Tuhan yang Maha Kaya, tidak mungkin muitaka kasi-asi, loka lesu agamata wagguriko Jakarta." Akhirnya saya pakai nih baca-bacana gurutta. Wala barakkana sempajangnge, nasaba itu sempajangnge nisseng muto Puang Allah Ta'ala, aga mapparelluang. Saya pergi sholat dan saya bilang, "Ya Allah, appitakka asogiremmu." Untung itu waktu musim pilcaleg. Akhirnya, uhubungi mana caleg e. Mulai dari caleg kabupaten, provinsi, pusat, lettu caleg lege-lege. Saya hubungi semua. Tapi apa hasilnya? Tidak ada yang balas chatku, bahkan rata-rata ka nablokir. Wah, ustaz lagi nablokir, apalagi masyarakat e. Ya, tapi ya Allah, saya berhenti berharap sama manusia. Saya mau berharap hanya kepadamu, ya. Appitakka kuasangemmu. Akhirnya saya pergi ke warkop minum kopi. Karena laki-laki itu kalau pusing, pergi warkop minum kopi. Ya, aja na tabbelle, Pak. Biasa ki sibawa ke warkop e. Ya, jadi saya pergi, kemudian tidak lama, ada telepon ka, aga naseng, "Pak Ustaz, masih di Jakarta ki?" Ka, "Iya, masih. Siapa kita?" "Saya tenaga ahli DPR RI, Dapil Sulsel 2." "Raka, kenapa ki?" "Rombonganta ditunggu besok di kantor DPR RI Senayan, kaga tajama baja." Saya bilang, "Tidak ada ji. Alhamdulillah, nala deceng." Sepikiran saya, amasi anre essoe. Karena satu kali ki makan di Jakarta 1 juta. Apalagi bangsaku ya, minimal tellu porsi. Ya, bangsaku ya, minimal tiga porsi. Ya, akhirnya besoknya kita pergi ke Senayan, sampai di sana, 117 orang saya bawa, aspirasi dengan anggota DPR RI. Maka dia anggota DPR, siapa dia bilang Ustaz Sandi Awal, maju ke depan. Akhirnya napatudakka di kursi pimpinan DPR. Makanya saya ini, Pak, pura nattudang di Senayan. Pernah maka duduk di DPR RI? Ya, pura nattudang, tidak pakai partai, tidak kampanye. Ya, juga mattudang. Katudang mato bangsana iyaro to. Kita aspirasi-aspirasi, ipanre essoni, ipanre di mana, ipanre ni tello, ipanre ni aga. Sebelum pulang, nabici mana iyaro anggota DPR, "Pak Ustaz, siapa ta lisu?" Makkedaka, "Lona je lesu baja, Pak Haji, tapi bataki." Ya, tapi loni lesu baja. Aga naseng ero Pak Haji, siapa le mau kasih ki pembeli gula-gula? Pikiran saya kalau DPR RI kasih ki pembeli gula-gula, 2 juta minimal. DPR RI ini tidak sama anggota DPR kabupaten, 150 ceppu. Kabupaten, ini pusat yang kasih. Akhirnya saya kasih nomor rekening, tabe Pak Haji, cenning-cenning atitta. Siaga natransferkan ka Bapak Ibu, 20 juta langsung natransfer di sampingku. Matterruka makkeda, jajiki lesu. 15 juta yakkattai, 20 juta nawarekka Puang Allah Ta'ala lewat orang baik. Ini menjadi makna bahwa kalau kebaikan kehidupan dunia didasari dengan niat karena Allah, tidak mungkin naitaki kasi-asi Puang Allah Ta'ala. Niatkan semuanya karena Allah. Allah tahu apa yang kita butuhkan, Allah tahu apa yang menjadi kebutuhan kita, maka Allah yang akan menambahkan apapun yang menjadi kebutuhan kita, Bapak Ibu sekalian. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Saya mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan. Selamat berpuasa Ramadan 1446 Hijriah. Mudah-mudahan kita semua bisa menjadi umat Islam yang mendapatkan maghfirah Allah dalam bulan suci Ramadan.